Nyob zoo peb ib zeej tsoom Hmoob kws nyob thoob plaws huv lub qab ntuj khwb kws txawj has lug Hmoob na. Kuv Mis Las Mos muaj sij hawm kws yuav muaj ib tug tshuaj lug qha rua peb os. Kuv qha ua li no, muaj tej zaum muaj tej tug paub kuv hab pum kuv ces thov txim nawb, mej txhob xaav has tas tus tuab neeg no raws li peb paub twb tsi paub tshuaj ua caag thaum no has lug qha qha tshuaj tej no yog dlaag xwb no mej txhob xaav li ntawd na. Tej tshuaj no yog kuv cov kua muag Vaajtswv Ntuj, Vaajtswv Ntuj tug kuv cov kua muag pauv tawm lug na. Kuv tsi paub tshuaj yaav dhau lug lawm, kuv tsi paub tshuaj ces kuv twb yuav xiam moog na. Es Vaajtswv Ntuj li maam pub kuv lug kawm no ces kuv li maam paub. Ces kuv twb lug mob tau peb lub xyoo. Yog tas kuv txhob txwm npaaj tas kuv yuav moog mob es kuv kawm tshuaj no mas kuv yeej tsi tau mob li os, kuv yeej tsi tau npaaj li os. Kuv yuav txhob txwm moog mob ob peb xyoos es kuv kawm tshuaj no mas tsi muaj li os. Tab sis yog Tswv Ntuj, kuv xaav has tas ntshe yog Tswv Ntuj ca kuv mob es Tswv Ntuj puam ca kuv tshawb Tswv Ntuj cov tshuaj no. Tswv Ntuj tub cog, Tswv Ntuj cov tshuaj, Tswv Ntuj tub cog lug puag nto tig thaum ntxuv ntxuv lig ob xyoos ntej chiv thawj hov chiv keeb ntawm has tas lub sij hawm nplaj teb yuav kawg ces yuav muaj kev ntxhuv sab, yuav muaj kaab mob kev kis ntau yaam ntau tsaav no na. Ces Tswv Ntuj twb teem muaj tshuaj ntau ntau heev. Thaum kuv kawm tau cov Vaaj Lug Kub kws nyob tom phoo Vaaj Lug Kub qub kws tas Tswv Ntuj pub ib yaam tshuaj lug, ib yaam mob lug huv nplaj teb no mas Tswv Ntuj tso ib yaam mob lug huv nplaj teb no, Tswv Ntuj yeej pub cov tshuaj lug khu no mas thaum kuv sij hawm kws kuv kawm tau cov tshuaj ntawd mas kuv xaav tuaj ywg has tas nroj tsuag ntau taag npaum ntuj no huv nplaj teb no qas nroj qas tsuag yaam twg twb muaj txhij muaj txhua es Tswv Ntuj has li ntawd es taab chiv tej mob es niam mus muaj cov nroj tsuag ntawd khu txhua tej mob ntawd na. Tej mob niam muaj txhua lug khu cov, lug muaj cov tshuaj cov nroj tsuag kws nyob nplaj teb no khu na. Tab sis lub sij hawm xaav txug tas Vaajtswv tub cog lug ca lawm, ca li muaj lawv li Vaajtswv tub lug qha lub sij hawm nplaj teb yuav kawg na yuav muaj kaab mob kev kis ntau yaam ntau tsaav no peb ib tsoom phooj ywg muaj mob ntau heev os. Kuv lug mob tau peb lub xyoo no, kuv tsi tau npaaj sab lug mob tog kawm tshuaj tab sis Tswv Ntuj ca kuv lug nrhav Tswv, tshawb nrhav Tswv Ntuj tej tshuaj. Kuv mob hlo yaam twg ces khu hlo yaam twg ces ca li zoo yaam ntawd lawm na. Khu hlo yaam twg ces muaj hlo yaam tshuaj twg lug khu los nwg ca li hum ca li zoo lawm. Muaj tej yaam twb khu kuv zoo los coj moog khu lwm tug lwm tug tas tsi zoo hab no los muaj. Muaj tej yaam ces khu kuv zoo lawm coj moog khu lwm tug lwm tug tas, o, koj has li yog tag, khu zoo lawm tag, koj qha kuv khu taag ces thaum koj lawv ces koj muab rua kuv khu, koj muab koj cov tshuaj kuv khu, koj lawv ces twb zoo lawm, lossis koj qha kuv khu taag koj lawv ces kuv twb khu ntxuav ob peb mos, sim ob peb mos, sim ob peb mos ces kuv twb sawv taug moog kiv lawm no los muaj na. Ces nwg cov roj ntsha ib tug hum lawm ib yaam na, kuv tsi tau lug npaaj sab los Vaajtswv ca li ca kuv lug tshawb Vaajtswv tej tshuaj lawv li Vaajtswv txuj lug tau qha lawm has tas yuav muaj mob ntau yaam ntau tsaav lug, has yuav muaj tshuaj ntau yaam ntau tsaav lug dlhos khu no ces xaav dlaws leej twg pum, cov tuab neeg kws paub kuv es pum no ces tsi txhob to taub yuam kev kuv es nyuaj sab rua kuv na, es sib nws nrag dlhau na. Ces tsi tau muaj tug twg has kuv phem os, tab sis kuv yuav tsum ntxuv ntxuv has na, kuas suav dlawg has li paub tas ua kuv twb has lub ntsab rua peb lawm hab no na. Tug no nwg yog ib tug lub npe hu ua Xaam Ci Taab no na. Ib tug lub npe hu ua Xaam Ci Taab no, tseb no puab coj ib cov qaum teb tuaj ces kuv nrug puab yuav tau ib tug tsham nkaus twb tsi luaj tug nav, twb tsi luaj tug nav os, 20 txhab. Ces kuv yuav tau coj lug, ces kuv coj lug siv nwg los kuj zoo li hab. Teb chaws no, kuv tuaj teb chaws no kuv siv teb chaws no cov los nwg kuj zoo heev kawg nkaus li hab. Tsi yog has dlaag mas nwg siv zoo tag tag li mas. Yus noj ib yam dlaab tsi txhum lossis yog yus muaj mob yus mam pum tug tshuaj li hwj chim, yus tsi muaj yus tsi pum na. Kuv ces yog kuv muaj mob na, yus noj yam twg tsi hum ces mob ces yus muab cov nab haus tag nrho ces ib chim zoo na. Es tsi tsum yuav txhoov ntau, yog muaj ntau los haus ntau huab zoo, tab tsi muaj ntau los haus ntau dlhau kuv tsi paub tas puas txhum lauj, tab sis yuav tsi muaj twg twg yuav muaj tuaj ua coj lug haus es txaus tuag los txaus txhum, tab sis mas yog kwv lam yog muaj siv tag nrho tug kaav na lossis raws li kuv tug thauj tug kuv tug nam yau tug txiv has mas nwg tas nwg rhaub tiam lauj kaub hauv no, tab sis mas yuav muaj tsi muaj ces siv tsawg tsawg mas tej thaum koj txhoov tuaj ib tug caag no xwb twb txaus lug, twb txaus haus ib zag lug, twb txaus haus twb dlaws tau yug li tshuaj twb tsi hnov moj lug. Koj muaj mob koj mam paub tas tug tshuaj ntawd zoo tsi zoo no na. Koj raug mob koj dlaws koj mam paub tas hum tsi hum no na. Koj noj yuam kev lawm koj dlaws koj mam paub na. Kuv tsi tau Qhov kws dlaws kuv qha tus tshuaj dlaws no rua peb yog tas peb swb kuv cov tshuaj yaam twg tsi hum peb txhaj paub dlaws hab na. Yog peb tsi, kuv tsi qha tus dlaws no rua peb mas tus tshuaj dlaws no kuv xaav tas feem ntau ntshe tsi muaj leej twg qha rua peb no. Tab sis kuv muab qha rua peb yog ib tug zoo tshaj plaws, peb yuav tsum paub has tas kuv qha tus tshuaj no rua peb mas yog kuv qha tus tshuaj zoo tshaj plaws rua peb os. Kuv kuj tsi tau pum leej twg qha tus xaam ci taab nab li hab sub, ces kuv qha tus zoo tshaj plaws rua peb os, peb coj los swv ces peb thaum kws peb swv yaam tshuaj twg yuam kev lawm tsi hum lawm no mas kuv ntseeg tas yog peb muab txhua yaam lug dlaws mas kuv kuj tsi tau dlaws tau txhua yaam lauj, tab sis tus no yog tus kws cov laug ib txhij ib txwm swv ntoj tig puag thaum ntub ntub li ob xyoo ntej ua lug. Tus kws tshuaj kws qha qha peb tshuaj rua peb lub sij hawm kws peb tseem hluas hluas, tus ntawd los nws kuj yog naj nub swv txug tus na xwb, nws naj nub has txug tus xaam ci taab tsi tseg tsi tu li os. Ces tus no nws yog ib tug ua li ntawd na. Qhov ib yog dlaws tshuaj zoo tshaj plaws, koj muab zaj qhuav qhuav, koj muab ib tug caag ua no coj lug txhoov, ces txhoov mos mos li hlab dlej kub, muab vub ib tsaam lug lug tshuaj ces muab haus dlaws tau zoo kawg nkaus li hab. Qhov ob yog, hab yog qhov ob yog khu nyuv na. Qhov ob yog muab cov caag los yog tus kaav los yog muab coj lug txhoov xyaw ib tug kauj maab, kuv tsi tau muab lug tso ntawm no, ib tug kauj maab nyob tom tej haav ces nyob nyob kuv pum kuv mam li muab coj qha rua peb huam no. Kuv yog qhov ib yog qha dlaws tshuaj lawm xwb ces qhov ob kuv tsuas yog qha tshuam tas yog tsheej ua tshuaj mob nyuv no xwb, kuv tsi tau muab tus kws xyaw coj lug rua peb na. Ob tug kws xyaw ko ib tug yog tus xam yum maab kws tuaj tuaj kua mias nyob huv tej teb qos es cab cab maab, nce lawv tej ntoo los yog nce lawv tej qos los yog lawv, ib tug yog tus ko, tus caag ko na, ho ib tug ces yog tus, kuv tsi tau muab lug ua na, kuv qha los tej zaum peb yuav tsi paub, ib tug nyuam kauj maab tuaj tuaj plaub li nyob pem tej haav. Ces nyob nyob kuv pum kuv mam li muab coj lug qha rua peb na. Tab sis me swv tus no hab tus, yog nrhav tsi tau tus ko los swv tus no hab tus caag xam yum ntawd xwb twb zoo na. Nyuv nam nyuv laug, yog mob nam nyuv laug kuv has ko lawm kuv twb tsi tau has tas qhov peb yog mob, qhov ob yog mob nam nyuv laug no rua peb, kuv twb tsi tau has li ntawd na. Ces yog mob nam nyuv laug na, es peb suav dlawg kawm tau no ces peb coj mus swv, lub sij hawm no twb yuav tsaus ntuj ces kuv ua li no xwb. Yog peb kawm tau no ces peb coj mus swv saib puas ntxim peb os na. Ntxim tag tag li os, yog qhov kws dlaws tshuaj mas dlaws tau 100%, dlaws txug tug twg yeej tau tug ntawd tag nrho. Hauv no yog hauv nam tshuaj kws zoo tshaj plaws nyob huv kws peb noj yuam kev dlaws ib puas tsav yaam yuam kev na. Es kuv muab coj lug qha rua peb na, yog peb noj txhum yaam dlaab tsi peb swv kuv cov tshuaj los yog swv leej twg cov los yog yaam dlaab tsi txhum yuam kev mas peb muab tus nab lug dlaws mas dlaws tau zoo tshaj plaws li os na. Kuv qha tus tshuaj no rua peb lawm, peb noj yaam tshuaj twg txhum peb ncu ntsoov dlaws na. Ces peb tsi txhob has tas ha tsi ncu ceev tus nab cia ces thaum kws yus noj yuam kev ces yus tsi muaj dlaab tsi dlaws na. Twb yuav dlub ces kuv has li no xwb vim rua qhov tog kuv maj maj los kuv nyob tag kis ces tuag tshaav lawm kuv ua tsi tau, kuv txhaj ua tau ib npaij video dlub muaj ntsis dlub ua nab lawm es thov txim ntau. Lub sij hawm yuav dlub lawm tab sis tus nroj tuag tshaav lawm es kuv has npaum li no rua peb hab qha npaum li no rua peb, peb kawm mus swv peb nyam no ces peb paab kuv taum ib tug ntiv tes them rua qhov video kws tus tshuaj kws kuv qha rua peb no lawm na. Yog tus kws kuv has rua peb tas kuv txhaj sis has rua peb tas yog ib tug tshuaj khu rua peb cov puj nam tsev lub chaw yug me nyuam zoo tshaj plaws. Tab sis tug ntawd kuv qha ces kuv tas kuv yuav yuav txaj na las twb yog vim tas tsi yog tas kuv qha tug ntawd kuv tsi kuam mej taum tes, mej taum los mej zoo sab heev, mej taum los yog kuv qha los mej yuav taum xwb, tab sis kuv tsi qha ces kuv tsuas yog has li ntawd xwb, vim tas kuv has li los tug ntawd ces kuv tsi qha ces kuv tas leej twg kawm no ces kuv yuav yuav txaj no. Ces kuv tus kws tshuaj kws qha kuv pum los twb yog na, kws tshuaj na, kuv tus kws tshuaj na, thov txim koj, yog leej twg kawm tau los kuv has ncaaj rua koj tas kuv yuav yuav txaj no na. Kuv yuav txaj thaum twg los kuv kuj yuav tsum qha tus kws tshuaj koj tas yog yuav ua li caag hab yuav siv ua li caag no thaum kws kuv yuav txaj koj na. Yuav yuav nqe mam li qha no no. Tus ko nws tsi yooj yim os na. Tus nab no ces mej taum tus nqe yog lub taub teg xwb na. Kuv tsi yog kuas mej them nqe os, tab sis mej zoo sab ces mej them tuab lub taub teg ces mej kawm tau tus tshuaj mus siv lawm. Ho tus kuv has no ces yog yuav kuas tau tus tshuaj no ces yuav tsum yog them ib ntsis nyiaj lug kawm tus tshuaj ntawd na. Muaj tej tug nws tsi paub xaav ces nws has tsi zoo es kuv txhaj le tsi qha na. Tib tug nyam nyam ces maub maub ces nws kuj has tas, Muaj tseeb tas, kuv tau tag, kuv yuav kawm, kuv yuav yuav no nws kuj kawm lawm, puab kuj kawm lawm os. Ces yog cov kws tsi tau kawm no ces puab muaj tej tug puab nyob tsam puab has tsi zoo ces kuv kuj khuv xim kuv tug tshuaj muab qha rau puab li ces kuv thim tsi tau rov qaab lug lawm na. Muaj zag kuv qha tau ib tug rau muaj ib tug lawm ces tug ko tsi ntseeg ces kuv muab thim rov lug no ces kuv khuv xim heev li os. Tus tshuaj heev yog ib tug zoo tshaj plawg. Yog pem tug tsi yog tug kuv tas kuv puas nam lub tsev nyuam, lub qhov chaw yug me nyuam. Ces peb suav dlawg kawm li no xwb na, nyob zoo, peb mam sib ntsib dlua lwm daim video twb tau npaum no feeb lawm, nyob zoo na.